Mejuah-juah man bandu kam orang tua kekelengen kami, Saitun GBKP i ja pe kam ringan. Salam mejuah-juah, dame sejahtera i bas Tuhan tetap nemani kerina perdalanen kegeluhenta. I bas kita mempersiapken waktuta ngikuti PA Saitun i bas inganta, tentu selain asa kesehaten, tentu perlu enda igugah perukurenta, gelah kita kerina ertedeh ate nandangi kebenaren Kata Dibata si menjadi palas perenungenta. E maka nande bapa turang ras senina, i bas keadaan uga pe kegeluhenta, Kata Dibata e mbereken semangat ras gegeh man banta kerina. Iahken temanta ula si tading-tading, sipakeken waktuta guna merenungkan firman Tuhan si jadi bahan PA Saitun minggu enda. Sope ielaken kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Bujur i bas keleng atendu, Tuhan, sampati kal kami nuriken kebenaren katandu. Pengasup kerina orang tua kami gelah ertedeh ate ikut ngorati katandu i bas kegiaten PA Saitun minggu enda. Ngerana kam man kami, Tuhan, pesikap kami salu pemabai Kesahndu si Badia si ringan i bas kami. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Saitun, erpalasken kitab Pilipi pasal 1 ayat 21 seh ku bas ayat 24, ogeken kami kata enda man banta kerina. Sebab kai kin ertina nggeluh man bangku? Nggeluh e me Kristus janah mate reh untungna. Tapi adi banci mbue kubahan dahin si mehuli i bas geluh enda, lanai kueteh milihsa nggeluh ntah mate. Duana ngerinta aku, mesikel aku nadingken kegeluhenku enda gelah banci ras Kristus, sebab e me si mehulina. Tapi man gunandu ulin aku tetap nggeluh. Enda me kata Dibata erpalasken Pilipi pasal 1 ayat 21 seh 24. Alu tema, nggeluh ntah mate tetap erguna man Kristus. Salam mejuah-juah, dame sejahtera nemani kerina kegeluhenta. Nande bapa turang ras senina. Minggu enda sada kesempaten si berharga kal man banta. Banci denga kita ngikuti PA Saitunta, banci denga kita enda megiken kata Dibata, jumpa ras temanta, ertoto kita muji Dibata i bas persadan ngikuti PA Saitun. E pe tambar kal nge siakap ari. E pergegeh man banta, sebab la rugi adi kita reh ndahi Tuhan. La kita rugi meluangken waktuta adi siperlengkapi dirita alu kiniteken ras kata Dibata. E maka masuk kita ku bas perikopta enda, pengalamenta nggeluh. Pagit si man nanamen nggeluh bas doni enda, megati kataken kalak bagenda, "Madina ku mate pe asa nggeluh bas doni enda, mesera naring, mbue naring man tangkelen, gulut naring ukur, matelah enggo dung," ninta. Lit ka deba ngatakensa, "Ndat ndung pagi nanamna, pokokna adi enggo pagi gujah sikap nge." E maka bage menggengket, nina ka deba. Erbage-bage uga kita encibalken rananta nggeluh i bas doni enda memaknai tentang kegeluhen. Uga ka kita memahami tentang kematen. Megati antara nggeluh ras mate, adi enggo mate enggo selesai kerina ninta. Nggeluh enda bage mentahanken lang mate saja enggo ninta. Artina, megati belas-belas e nuduhkensa bahwa kita sangat kecewa tentang kehidupan yang kita alami. Kita sangat kecewa tentang kegeluhen si man nanamen bage pagitna. E maka metedeh ateta mate, siakap enggo dung segala-galanya, akhir dari segala-galanya. Memang berakhir kehidupan, tapi memulai kehidupan bersama Tuhan. Jadi, i bas menaken kegeluhen ras Dibata e butuh pertanggungjawaban dan pengenalan yang benar akan Tuhan. Belajar kita arah perikopta enda Paulus. Ise Paulus? Jelas kal man banta, ia sekalak perberita si meriah, si enggo nggeluh ras Kristus, si nggeluh guna Kristus, ras i bas ia ndalanken kegeluhenna kerina untuk mempermuliaken Dibata i bas geluhna. Pertobatan Paulus ini tidak main-main. Pertobatan Paulus enda menyeluruh ku bas sisi geluhna. E maka kataken ia bertobat berarti enggo teridah sikap kehidupan secara totalitas nggeluh ras Kristus. Adi siidah sura-sura Paulus kenca ia nggeluh ras Kristus, sada kal ngenca tujunna, e me kap ula sempat ia bene penandaina kerna Kristus. Sada sura-sura Paulus e me kap penandaina Kristus, subuk mate ntah nggeluh gia. E maka masuk kita i bas perikop si menjadi persinget man banta. Kegeluhen e me Kristus, sada kesaksian Paulus. Adi sioge i bas ayat 21, sebab kai kin artina nggeluh? Artina nggeluh bagi Paulus adalah nggeluh i bas ia ndahiken dahinna, la atena curna Dibata i bas kegeluhenna. Segala pekerjaannya, hidupnya, kemampuannya, dan waktunya, enda kerina untuk Kristus. Artina, adi nggeluh kita bas doni enda, banyak hal pekerjaan yang bisa kita lakukan. Labo kita la erban kai pe, labo kita la erguna, tapi kerina banci silakoken adi lit denga kegeluhen bas kita. Amin pe kam enggo orang tua kami memasuki usia saitun, bukan berarti saitun tidak berbuat apa-apa lagi. Seturut dengan kemampuan ras kengasupenndu lit, banci denga kam ncidahken peraten Dibata i bas geluhndu. Banci denga kam erdahin makeken kesempaten geluhndu untuk mpermuliaken Tuhan. Jadi ula rusur kataken, "Saitun kai pe lanai bo banci banna, kadena pe labo lit." Tidak. Satu hal yang kam miliki, orang tua kami, kam tetap memiliki Kristus i bas geluhndu. E maka ula perkecil banta seolah-olah kita tidak berguna. Ketika kita memiliki Kristus dalam hidup kita, segala-galanya kita miliki. Em ia. Em kesaksian Paulus arah kehidupenna. E maka siterusken ayat 21 ndai. Man bangku nggeluh e me Kristus janah mate reh untungna. Lucu siakap adina mate untung ningen e paksa genduari. Ise nge nggit mate, kerina manusia mbiar mate. Tapi pengenalan yang benar akan Kristus sama seperti Paulus. Nggeluh pe aku guna Kristus nge, mate pe aku rikutken kai si ajarken Kristus man bangku ras ia kang aku, nggeluh ras mate tetap nge ku ras Kristus, kai kin kebiarenku nina. E maka i bas si enda nina Paulus, lanai kueteh milihsa, kerina keuntungen man bangku, subuk aku nggeluh denga, melala banci kulakoken bage pe kenca aku nadingken doni enda ras Kristus aku, sebab tupung aku nggeluh enggo kudahiken dahin Kristus si man dahinku. E maka kutadingken pe doni enda, aku akan kembali bersama Dia. Nggeluh ntah mate lanai terpilih aku, duana ngerinta aku, janah duana keuntungen ras kesangapen man bangku nina. Em kegeluhen kalak si enggo nandai Kristus alu payo. Tingkat penandai Kristus e i bas kegeluhen e enggo cukup jelas. E maka ku ja pe ia lawes lanai bo ia mbiar. Subuk ia nggeluh bas doni enda, ia si banci denga lakokenna, lakokenna untuk memuliakan nama Tuhan. Mate pe pagi ia, tek ia rikutken ingan si enggo sikapken Dibata e, ras Kristus kang ia pagi. Dalanna jumpa ras Kristus nadingken kematen, sebab Kristus pe enggo keke bas si mate nari, enggo ringan i bas ingan si enggo sikapken Tuhan. E maka na poin berikutna, adi sioge pe ayat 22. Tapi adi gunandu, banci aku ngelakoken pengajaren mbabai kam erberita si meriah, madin ulin aku nggeluh. Sebab ketika aku idahndu secara fisik, banci denga aku ndahiken dahin e, kudahi kam, kusurati kam, kuajari kam, kukuatken kam, ulin denga aku nggeluh. Sebab melala denga si banci kulakoken tupung aku nggeluh man bandu, nina Paulus. E maka arah kata si menjadi bahan PA Saitunta enda, nggeluh ntah mate tetap erguna man Kristus. Itu pengalaman Paulus dalam sikap hidupnya. Uga ras pengalamenta. Apakah kita memakai kesempatan si ibereken Dibata man kegeluhenta i bas paksa enda guna mpermuliaken Tuhan? Tentu em jadi sada gelemen man banta. Ula lalap kita kelsehen nande bapa kekelengenku. Lit masa-masana kegeluhen enda. Adi masa-masa kegeluhen usia Saitun e, ia menikmati hidup ia seperti inilah dengan kondisi fisik si la kal bagi ukurta memang. Tapi boleh kita belajar arah pengalaman Paulus. I bas ia nggeluh bas doni enda kurang mbue kapna daerah e isiarna, termasuk ras Roma. Katawari nge enda aku banci nehken Berita Si Meriah ku kalak Roma atena. Arah kiniseran, arah penjara si inanamina, i jem sarana ipake Tuhan ia erberita. Kita pe bage. arah usia Saitun si masuki genduari, arah hidup kita, di dalam saat inilah kita erberita kerna Tuhan. Tidak ada waktu yang terbuang begitu saja di hadapan Tuhan, adi nggit kita makekenca. E maka pakelah kegeluhenta, asa ngasup gegeh ras ukur lit, pakeken kegeluhen si banci silakoken, mpermuliaken gelar Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun lit telu si menjadi bahan diskusinta. Ogeken kami si pemena. Kai nge antusenna man bandu kerna tema PA-nta si ngataken, "Nggeluh ntah mate tetap erguna man Kristus"? Antusenna man banta emkapen bahwa nggeluh kita tetap erguna man Kristus, mate pe pagi kita tetap erguna kang enda arah kinitekenta jumpa kita ras Kristus. Artina, ku ja pe kita lawes tetap kita ras Kristus. Em jadi cikepen man banta gelah kita ula putus asa ndalani kegeluhen enda. Em penyemangat jiwata gelah kita kerina tetap semangat mengobarkan Injil itu dari kesaksian hidup kita. Naksiken Berita Si Meriah labo mesti arus lawes kam ku kuta-kuta. Dari sikap kegeluhen si tep-tep wari banci kam ersaksi kerna kuasa Dibata i bas kegeluhenta. Poin si peduaken. Turiken pengalamenndu si la bagi ukur, tapi kedungenna e mbabai kam ku bas kemalemen ate. Enda tentu adi pengalamen labo seri kal kerina pengalamenta, tapi banci saksikenndu, arah pengalamenndu e kalak si deban pe malem atena. Banci saja bagi kata bijak, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian, nina. Jadi enda pengalaman kegeluhen mungkin banci kari turikenndu, gelah saling membangun di dalam iman arah kesaksinndu. Poin si peteluken, kai-kai saja kesempaten si ibereken Tuhan man bandu, guna sipakeken alu mehuli janah erguna man kalak si deban. Kesempatan yang Tuhan berikan kepada kita adalah saat ini kehidupan, napas kehidupan. I bas kita nggeluh i bas paksa enda, mungkin kita sakit, mungkin banyak pergumulan kita, mungkin timbul ketakutan ras kecemasenta. Tapi pergumulan hidup itu, pakai itu sebagai kesaksin man bandu bahwa i bas kinitekenndu man Dibata, amin pe melala perbeben, tapi la pernah akapndu melungun, la pernah kam kesepian, la pernah kam ketakutan. Itu karena perbuatan Tuhan di dalam diri kita, dan lain sebagainya banci kari gejapkenndu. Jadi kesempatan si ibereken Dibata man banta e, arah caranta rukur, arah semangatta kita banci ngiahken temanta. Semangatta e erbanca kalak si deban la putus asa. Lit pe pinakitta, tapi kita tetap semangat untuk bersaksi kerna perbuatan Tuhan. Walaupun penyakit itu belum sembuh, tapi dalam penyakit kita bersaksi kerna kemahakuasaan Tuhan. Gegehta tetap berekenNa ngelawan pinakit e. Banci saja ketika kita dirawat di rumah sakit, kita bersaksi kepada orang lain, sesama pasien, bahwa kita adalah orang yang setia mengikut Kristus. I bas kita sakit terbaring bas rumah sakit e, ras teman si sangana sakit e pe banci kita saling menguatken. E salah sada pemere Dibata guna banci erguna mpegegehi iman orang lain. Enda me kata Dibata si ibereken kami guna banci sitambahi, sisempurnaken, gelah kata enda menyemangati dan bereken semangat yang luar biasa man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur i bas kata Dibata si iorati kami, Tuhan, jadiken enda jadi kelemen nggeluh man kami. Semakin mengenal Tuhan lebih baik lagi, semakin berkuasa Kam i bas geluh kami, terkhusus man orang tua kami Saitun. Kam bereken kesempaten ras gegeh gelah i bas PA Saitun minggu enda, banci reh teremna ia megiken ras ngikuti PA Saitun i bas inganna sekalak-sekalak, alu bage tambah gegeh ras semangatna nggeluh i adep-adepenndu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.